malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ay mula mapitento. No dakesti imimulang, pahit ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no it espiritu ti pamati, biang ang ngayon ti teniapa. Tiap mula agapit ay tating karina, kengka niya agapit aduti mula dumeti bunga, pinaimbag nga arami tiyak kupas, tiyak mula. Hello. Naimbagag sapa, tiyag mula agapit kablawak dagiti amin. Nga nakatune ini iti dayto nga stasyon iti radyo 1143 DZMR. Ket tiyag mula agapit dati bong lagmay. Dayto nga programa takit mga gantunggal Sabado. Iti kasing nga oras alas 6:30 hanggang nati alas 7 ti agsapa. Ket iti dayto nga gundaway kakabsat, kumablawak maning kada kayo. Ni Apo iti mang bendisyon, bayat man kay panagdengdengeg, manipod pa itay agsapa parbangon. Dagiti nakatune in, dagiti faithful nga followers iti dayto nga stasyon iti radyo ni Apo iti mang bendisyon kada kayo. Amoy, data yon iti may katlong Domingo iti serye tayo ti Faith in Times of Trials. Masapul nga talaga nga ma-exercise dayto yung nga pamati. Kasapulan tayo nga talaga dagito yung nga kapadasan tapnon ti kasta mapapatibker iti panamati tayo. Kadagiti nga lipas nga Sabado na dakamat ko iti karit uray awan iti clarity haan nga nalawag dagiti decisions tayo na daduma nga maadamot iti timak ni Apo nga mangibagbaga mabalin mo nga rugyanan dagitangay dagiti direction klaro basta klaro lang kabsat nga ada iti timak ti Apo nga nangibaga okay sige mabalin mo nga rugyanan. Alaman, hindi namin sa nga Sabado nadakamot ko ni Abraham akas sa may nga Bible character is to illustration tayo tulnog isuna. Nakita tayo dati inaramid ni Abraham nga nagtulnog numan pa isang nga nalawag dagiti banag nga kahit na ko mga makita, sakbay nga mapan. Ngam, nagtulnog lata, iti bilin when no instruction, when no command, iti Apo. Itingal daw, kitaan tayo, iti may samad lang kapadasan. Wena, anya iti mapasamak inton, dagiti kapadasan tayo, saanin nga pasamak lang when no circumstansya laang. Dagiti nga karit ko masaanin nga circumstansya. Ngam dagito nga ikot, may isa nga kalaban, may isa nga kumunkontra, agad nga handa kayo ti makiinan namong king ka. Anya ti mapasamak inton, nagtungtong pal kamit. Sumursurot ka ti pagayatan ti Apo. Ngam sumangbay dagito nakarong nga opposition. Awan ti hostisya pa ino ka. Awan kaslat tay amin inaramid mo tinasya atin ngam dagito opposition. Ngam kahit kung kasaon kakapsat nga haan mo lang at tao at ti agopose. Ngam iti may nga usarin tayo nga example kat daytoy tao nga talaga ti opposition niluganan nga talaga at ti kabusor. Adda dagito tattao nga sanda nga talaga kahit ti makianan namong kada tayo kang ka kat kontra da amin kang ka kalagiti amin nga decision mo. Ti Apo kaslat tay kada kita nga sa mapasamak nagulimagan ti Apo. Ano dadunga magkanagado problema tayo kat kuna tayo. Apo ayan mo aya. Kastahan dadunga ti may bagbaga tayo. Mabaling nga ti pamati na tipker. Ngam amurin no nagtipker ti pamatim. Ngam kastlangay ti lubong kung kunan atrasam daytan. Diba? Very challenging. Na tipker pamatim Ngam sa nga lubungan ni bagana ay awan hamo nga kaya ata. Sardengam ke datan atrasam mo. Kapsat, pudno data tapno mawatan tayo dagito yung naibaga kada kayo ay kakitaan tayo anya nga talaga ti pakaalan tayo tinasyaat nga adal manipudmat lang iti Biblia ni Moses. Amutay nga ni Moses iso iti may nga Bible character nga si Mango iti aming nga klase ti opposition dagiti agad adal ti Biblia da kayo nga agdengdengeg nga kanawing kin ni pastor kadagiti panagiin nadalyo amuyo datoy nga banag nga ibagbagak kita. Tapos lumawatan tayo nga nasaysayat, lukatan tayo ti Biblia tayo Hebreo 11 sa nga pulukat may isa versikulo 24 aging gana tayo 20 siyam.
Hebrew chapter 11 verses 24 to 29. So ti panagkuna na babaen ti pamati idi anataengan ni Moses di na kayat iti maibilang nga anak iti babae nga anak ti Paraon. Kinakaya na iti makipagsagaba kadagiti tattao ti Dios ngem iti panaglakam na iti di agpao taragsak nga inted ti basol nga ited ti basol. Verse 26. Imbilang na nga napatpateg nga adayo iti panagsagaba amay poon iti Kristo ngem ti amin nga kinaba ng iti Ehipsyo agsipud ta kanayon as ituturong iti panangkita na iti gunguna iti masakbayan. Verse 27. Gapo ta adda ti pamati ni Moses pimanaw iti Ehipto adi nagbuteng iti pungtot ti ari di nakayat ti agsubli takaslan na lakit kitaan ti Diyos adi makita. Gaputa dati pamati na. Inrugi na iti panagrambak na iti piyesta iti ilalabas. Kaya nasawan dati kapsat dati ngay panangwarsi iti dara iti ruangan dagiti balbala iti Ehipsyo. Tuloy tayo. Pinawarsian dagiti ridaw iti dara tapno saan na gudasen iti anghel iti patay dagiti inaunangan anak dagiti Israelita. Verse 29. Gaputa da pamati dagiti Israelita binalasyo da iti nalabaga nga baybay Red Sea. Kas dalanag na iti namaga nga daga ngem nalmes dagiti Ehipsyo idi pinadas da iti bumalas. Ni Apo iso ti mang bendisyon kabsat iti adalan tayo iti dayto yung agsapa dumawat tayo man titulong ti Apo agyaman kami kadagito nga kapadasan dagiti tattaom sila kumakin ni Moses ni Abraham idi na minsan nga pakaadalan mi dumawat kam tulong tapno ti kasta Apo dagiti madakamat ko ken dagiti kabsat ngagdingdag maawatan mi dagiti planom urepay kadagiti personal nga biag mi dayto ti dinawat mi may gaputinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Okay, naobserbaran tayo kabsat idi bimalasyo da iti Red Sea una dadakat na labaga nga baybay Red Sea ti tawag da niya. Nakapanaw dagiti Israelita manipud ti Ehipto ket magmagnadan nga agturong iti panakawayawaya na. Siyempre nagbayag damag nga nagtaeng dita Ehipto. Ngem adda ti dakkel nga lapad. Isu daytoy Red Sea, daytoy nalabagang nga baybay. Kasla tinapasamak ket maysa nga palabog napalubusan da iti Ehipsyo ngem itatan isumangsango da iti nagdakkelan nga baybay, nadawel nga baybay. Gapot ta sangsangon da iti dakkel nga ken nadawol nga baybay iti likodan da magat na ariwawa nga karwahe nga kumamkamat kadakwada tapno mapapatay da. Una ta nagbaloy maguro ti panunot na ni Paraon. Ta idin ket nakita na nga nako kamaten tay latay dan nabalin nga kunaman ni Paraon. Ngem kapsat isu ti kasta tinapasamak. Wen dagitong Israelita kasta launa iti danag da. Ket napan dagiti daduma nga pangpangulan kini Moses ket kunana apaya awanan ay ti umdas nga pangipumpunan iti Ehipsyo tapno ditoy nakam nga mipunpunen. Now dagiti reklamo ti tattao. Dengan tayo nunya ti sumbat ni Moses Exodus chapter 14 verses 13 to 14. Wen kunana ni Moses tenggen yung nga nasaat kinuna ni Moses katakwada di kay agbuteng patib ka rin nyo ti pakinakam nyo. Itangal daw, makita tayo ti panangisalakan ti Apo kata tayo. Di yun ton makita dagiti Ehipsyo. Wow, what a faith! Ti Apo ti makigubat ket awan nasken nga aramidin nyo. Tinakderan daytoy ni Moses nga inyibkas na kadagitoy nga Israelita. Now, makita tayo ti ladawan dagiti Israelita. Ulitin tayo Sangsangwon da tinagdakkel na dawul nga baybay. Nalabaga nga baybay hambang nga nalabaga da baybay won ngamnagan na lang deta Red Sea iti likodan da narungsot nga soldado nga mangkamkamat kadakwada tapnon papatayin da dagito nga Israelita. Hamuyo adamat dagiti layos ditoy ayan tayo wen kanayon mo ti layos especially last year nagado dagiti problema tayo iti layos gapu lang at flood control irregularities kung natin manlangan tayo sumanga talaga tayo dati mapasama kang gaita dahil tapay lang iti solbaran iti gobyerno tayo kanayon nga malayos dagiti lugar tayo
Gaputaw mo't iti dumaawon ti makadanon nga rescuer, kurang dagiti rescuer. Nagdesisyon iti may nga barangay officials. Let's say may nga official ya, ita barangay yung nagdesisyon da. Sige, balasiwan tayo man dato yung nadawol nga karayan. Okay? So niya timbangan na yung barangay officials na nag-iinigam na di iman na dagito yung tao. Taaging barukong nga rudmat ti ka adalom na dahito yung adanom. Adda iti susuon dagiti na do mga tao. When? Adda ti susuon da nga ubing. When lugar garit da. Kuna ti opisyales. Balasiwan tayo dahito. Saan yung nga ibatan ti imat itong galmay sa. Nga rod nakabalasiw da. Ngam nakaro ti danag da. Narigat garod dati binalasiw da. Amo yung gagayim kan kakapsat. Tunggal daw. Kastamat ngay nga lumaslasat tayo itilayos kat masapul nga balasiwan tayo. Ado dagito nga kapadasan. Masapul nga talaga nga balasiwan ngay. No daduma adamot ti paraon di jay liklikodan tayo. Adamot iti nadawol nga baybay di ta sangwanan. Mabalin nga dagiti karwahe iti biyag tayo. Dagiti boss. Kung ibagbaga nga problema ti boss mo ibaga tayo man aramatan da ka magarot for corruption dagiti dagiti engineering offices like DPWH kat matemtar ka nga aramiden dagiti banag ko mga saan mo kayat nga aramiden matemtar ka tangamin no sa mong aramiden mapukaw mong tumot ati trabaho kastangay mabalin nga dagiti nadawul nga baybay nga datat sang wanam kat may saka nga Kristyan, nabayag ka nga Kristyanon, di ta pamilyam kat tunggal adat ti selebrasyon no si kalang ti hangaw mininom. No maumumsi ka, kaputa ka na yung ka nga mapan maki-fellowship. Kat ko na dagiti naduman nasursurok pa yun ti kinasanto mo kung kinasanto ti pade. Narigat nga talaga nga balasiwan, sana ya. Narigat nga talaga nga mga lusutan. Mabaling nga dati taktak daram nga banag di ta opisina yo, wano dita barangay yo. Kad dagiti umili, wano dagiti opisyales, kontrada nga talaga tira aramidom. Gaputa at dati kalkalubanda. Maparparigat ka, may sam, aginggat ka sa latay na pukaw mo pa dagiti negosyo mo, insarada dagiti negosyo. Kasta nga, dagiti rigat nga mapadasan no ka, narigat nga balasiwan. Gayam kan kakabsat, masapul nga talaga iti pamati. Saan nga kuna ni Moses kadagiti nagreklamo nga Israelita ni? Sige garod. Mapangkailat ta kadagiti soldadon ta isurrenderyo dagiti bagbagiyon. Lipatin nyo latan ta bumalasyo mo latan handa mga kinuna. Ngem kunana di kay agbuteng. Tibkaran nyo iti pakinakam nyo. Tibkaran nyo ti pamatayo. Kahit kung ilaw-lawag dato'y kakabsat. Gayam gan kakabsat lalo no. Sumangsako ka mat tikas to yung kapadasan. Sana kaya nga saon nga no naturod kan awanan ti kibakibayo di tabarokong mo. Ni Moses mabalin, ordinaryo mga tao dati. Nagkibakibayo at barokong na. Nagbubukol mo at ilangat na. Hangka nga kuhan. Normal mo lang kabsat. Ordinaryo lang nga tao dati ni Moses. Amo nang tupay ti nagreklamo. Nakaungat mo. Iso dati ti may nga gapo nga saan nga nakadanon. Na-inkari, na-prepare ti apo nga lugar. Gapo ta saan nga nagtulnog ti apo mat lang. Dama lang, duma, dapat ti kakastoy tayo ngayon. Nga mamuyo, ni Moses, muna nga talaga nga surutin iti bilin iti apo. Amuyo is imposible nga talaga nga balasiwon iti baybay at dapay karwahe di likod. Gimgayim kang kabsat, ti pamati, saan nga nagtaod babaen laang iti military training. Ngam ti pamati kat nayangkla babaan iti pan nakabalin ti apo isuna tinangtad ti pamati kat ngam ti masapul lang aramidin tayo ti pamati usarin tayo i-exercise tayo tapnon dagiti nakaskas daw nga banag makita tayo nga aggunay iti apo. Anya ti kuna ni Moses ti apo ti makikupat kat awan nasken nga aramidin nyo. Amuyo na niya ti kinuna ti apo kini Moses manipod mat lang ti Exodo 14:15 ang nga ti 18. Apay nga awagan nak. Dato'y ti kuna ni apo na kini Moses. Apay nga awagan nak. Kinuna ni Yahweh kini Moses. Bilinem dagiti Israelita. Nga ituloy dati magna. Wow! Nagmayat man. Adan dagito yung instruction. Kapsat uray no lumasat ka. Mabalin nga
matamman nga na siya dato i-memoriam man dahil. Kat ko na nabilinom dagiti Israelita, ta ituloy da ti magna. Verse 16. Ilayat mo ti sarukod mo, iti baybay, mabingay to ti danom, tapno mabalin dagiti Israelita nga magna, iti namaga nga daga. Patangkinek, iti kastalauna iti puso dagiti Ehipsyo, tapno kamaten da ida. May daydaya wakto iti panang parmag ko iti ari, iti armada na, dagiti lugan na, ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Maamuan to dagiti Ehipsyo as siyak ni Yahweh, inton maparmag ko ida. Wow! What a powerful promise, kabsat. Kabsat no sumangsango ka ti may nga bumusbusor keng ka. Once ibagamon no tao, naluganan ti kapusot nga talaga nga naidisenyo nga bumusor nga talaga keng ka. Takdaram ti pamatim. Takdaram day nga prinsipyo. Takdaram ti sao ti apo. Ngamin, takdaran na kamot ti apo. Palubusom ti apo nga mang pabilag keng ka. Ilayat mo dagita nga baston ti pamati. Hanga data baston mo dapat damdama kay ilayat mo met. Baston ti pamati ken baston ti kinapudno. Awan ko mati kompromiso. Han mo ko mga ikompromiso dahil ang integridad mo. At daig gamam nga kari ken kinapudno. Di mo man makita ti masakbayan. Una dagiti paspasamak. Bayat iti panagtakdan mo. Saan mo nga makita? Isungurod dahil ti pakausaran ti pamati. Ngam si tuturod ka nga mga wayat dahil nga pamati. Kat gaputa at damot ti integridad mo. At damot ti resibom. At dati kapadasam idin. Kang runana dahil ito nga kapadasan ni Moses. Ngam no adda nalawag nga timok mat ako takdiramon at timok mat ti apo. Kapsat, aramidem ti husto. Aramidem ti pudno. Di mon sublyanan ti Ehipsyo. Saan mo nga sublanan na dyan Egypt nga napadasam idi na minsan. Naglikudamon nagitan, nabayagan nga panahon. Naikautibo ka pa'y kiditan nga Ehipsyo. Tiwaya-waya, adda dita sangom kat masakbayan. Dagiti Egyptian army nga adda dita sangom ita. Butang danag. Panagamhamon ta kasama ka ruti mapaspasaman ka. Hamhamunan da ka, hamunan da tayo, hamunan da mat. Awan kabsat ti kabaalan na nagita. Kapsat, adda iti kayat na nga ibaga ni apo king ka. Kastoy, anak ko na ti apo. Agtakder ka, aramidem ti makay ayo kanyak. Uray marigatang ka, matmatang ka, siyak ti makilaban, para king ka. Agkararag tayo. Apo man nakabilin ti amin, sumango dagito nga kakapsat. Nga agdangdangag ita. Iti naduma-duma nga karit iti biyag, adda dagiti personal Egypt da, adda dagiti narigat nga talaga nga kalaban, opposition, siyempre ti Diablo, imposible nga talaga nga labanan ken mabalasiwan dagiti karayan ti problema. Ti daduma met apo adada ipayla iti Red Sea ket madamada nga agbalbalasi. Ket naduma-duma nga talaga ti karit nga adda kadakam. Ngam ti kasayatan apo na isuro kam nga agtalakang ka mamati ora imposible dagiti paspasamak. Apo na ibingay ko ti saom ket dagitoy nga sao kapadasan ni Moses asarangten na ti kalaban. Apo daytoy nga kabsat nga sumangsango ti karit ti pamilya. Gapu ti financial nga kasapulan. Itdaman kad apo dito nga financial nga bendisyon. Dagiti kabsat nga sumangsango ti problema ti trabaho, awan ti promotion, awan ti pabor apo, dinggaman kad dagiti karkararag na. Dagiti adati sa gubanit na mapaimbag na no dagiti karayan nga laslasaten da ket balbalasiwan da apo ipalubos mo nga babalasyo da. Apo dagiti decision nga major decisions nga ramidin dagiti kabsat nga denggem kad titimek da ken pumanggag da kuma titimek mo ket paidalan da baban ti tulong ti Espiritu Santo. Agyaman kam kang kaapo si katikamang mi, agyaman kami ta si kamat nga kang kanayon ti mang benbendisyon ket nga dawaten ti pamindisyon mo nga kang kanayon iti Israel hami nga liplipatan nga ikararag adu dagiti opposition da isu daytoy ti istoryami nga opposition. Pagbalay gem kad ida apo proteksyon am ida. Dawat mi ti
pamindisyon mo tapnon ti sa tunggal Ehipsyo wenno Israelita sa dinuman nga lupalop iti daytoy nga daga pumabindisyonan ket maproteksyonan da kayat mi nga i-declare ti pamindisyon nga dakwada daytoy nga gubat agsipod ta adda kamin kadagiti maud-udi nga panawen ket dagiti nga kakabsat mi iti na espirituan dagiti nga Israelita isudat ti sumango ti amin nga rigat apo ket dakam ti agsagrap kadagiti bendisyon ken benepisyo iti rigrigat ta ala apo iti mi ken kati pamadayaw agsipod ta ipalubos mon nga matungpal dagiti paglasinan ket tunggal aldaw ang mapaspasamak dan dagiti naipadtuure pa idi agyaman kam apo ket daytoy ti dinawat mi ken Kristo nga apo mi. Amen. Agyaman na kakapsat kay panagdingag manan iti daytoy nga stasyon ti Radyo 1143 DZMR ti agmula gapit buang lagmay ket sinanamak nga inton umay manin nga Sabado makipagtimpuyog kayo ket sapay ko mata maibingay yumat daytoy nga programa kadagiti sabali tamnon ti kasta daytoy nga adalin tayo may panggap iti faith in times of trouble or in times of trials ket manggagdamet ket kapsat ni apo timang bendisyon kada kayo. See you next Saturday. God bless you. Bye bye. Tiyak mula agapit at tiing